Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Wahai orang-orang yang telah beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Hendaklah setiap diri mempersiapkan bekal untuk hari esok. Benar Allah yang Maha Besar dalam firman-Nya. Kaum muslimin yang terhormat, kalau kita bicarakan masalah takwa, itu sudah jadi konsumsi pendengaran telinga kita setiap hari. Bagi bapak-bapak yang mendirikan salat jamaah Jumat, itu khatib selalu membaca itu. "Inni usikum wa iyyaya bitaqwallah fi kulli waqtin la'allakum turhamun." Aku wasiatkan kepadamu, wahai jamaah, bahwa hendaklah kamu bertakwa kepada Allah sepanjang waktu, dan aku juga berwasiat kepada diriku. Kemudian membaca ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Bertakwalah kamu kepada Allah, wahai orang yang beriman, sebenar-benar takwa. Janganlah engkau meninggal dunia sebelum engkau menjadi sempurna sebagai seorang muslim. Kaum muslimin yang terhormat, sempurna sebagai seorang muslim itu tunduk, taat, patuh, rela mengikuti semua aturan Allah. Itulah yang disebut, kaum muslimin, orang yang meninggal, insya Allah di dalam redanya. Kalau taat, patuh mengikuti segala perintahnya. Tapi kalau benar-benar kita sampai kepada takwa itu di dalam beramal, itu hasilnya bukan biasa, tapi luar biasa. Salah satunya, kaum muslimin, adalah di bulan yang suci ini, yaitu bulan Ramadan. Maka banyak kesempatan-kesempatan untuk kita beramal yang cenderungnya nanti amalan itu kita lakukan dengan ikhlas adalah untuk menuju derajat takwa itu. Jadi, setiap amal itu menjadikan manusia yang beramal itu takwa. Orangnya beragama Islam, kemudian dia benar-benar beriman. Orang beriman itu selalu berbuat kebajikan, kebajikan yang dilakukan dengan penuh ikhlas. Mukhlishina lahuddin. Insya Allah, orang itu akan sampai kepada derajat takwa. Keuntungan yang pertama itu apa? Kalau kita lihat Al-Quran lagi, orang yang takwa itu tidak ada tempatnya nanti di akhirat kecuali surga. Tidak ada tempat lain. Allah berfirman, "Wa jannatin arduhas samawati wal ard." Sorga itu luasnya seluas langit dan bumi. "Uiddat lil muttaqin." Kami sediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Jadi, tidak ada tempat yang lain bagi orang takwa itu kecuali sorga. Maka beramallah kita setiap saat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beramal karena Allah itulah yang disebut ikhlas. Kemudian, orang ikhlas itu, bapak-bapak, tidak bisa ditumbangkan oleh iblis. Itu kelebihan orang ikhlas. Dan iblis itu diberi oleh Allah waktu dan kesempatan mengganggu kita. Jadi, untuk mencapai takwa itu, perjuangan kita sangat berat. Melalui jalan yang berliku, mendaki, menanjak, menurun. Ada jalan yang penuh dengan onak dan duri. Itu sebabnya, kaum muslimin, takwa itu adalah seperti orang berjalan di dalam onak dan duri, dia tidak punya alas kaki. Tapi kakinya tidak tertusuk oleh duri itu. Kenapa? Karena dia sangat berhati-hati. Di orang takwa itu berhati-hati. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, tadi disebutkan jenjang-jenjangnya dari iman. Kemudian orang beriman itu imannya tidak tampak. Yang tampak itu bias dari iman. Sama dengan kita melihat lampu ini, kan dihidupkan oleh listrik. Yang listrik itu tidak tampak. Kalau kita rentangkan kawat, bapak-bapak, dua buah, satu dialiri listrik, satu indak, di mato samo se nampak. Tak ado beda. Tapi kalau dipacik nan pakai aliran listrik tu, bisa lakek tangan awak, kok indaknyo bantiangan. Jadi, iman ndak kelihatan, iman itu membuahkan orang beramal saleh. Di urang baiman tu beramal saleh, tindak lanjutnya. Amal saleh itu, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, adalah amal yang diredai oleh Allah. Setiap saat, kaum muslimin, kita dengar buya-buya kita berjamaah menyampaikan dakwah, "Ya Allah, jadikanlah kedatangan kami, ibadah kami, zikir kami, tasbih kami, bacaan Al-Quran kami, langkah-langkah kaki kami menghadiri majelis ilmu, majelis taklim ini sebagai amal saleh, ya Allah." Itu doa-doa. Mudah-mudahan begitu juga kita hendaknya hari ini. Apak-apak, ibu-ibu, lai makan sahur tadi? Lai. Ba mangko lamah nak. Ya kan? Memang berpuasa itu, itu. Ya kan? Kaum muslimin, bara jam paruik awak kosong. Ada di dalamnya kabel-kabel di paruik awak tu. Sel-selnyo nan lah tuo. Salamo ko ndak bisa dibarasiahan, karano ado nan maempoknyo di dalam. Lotek, pecal, gado-gado, martabak Mesir, roti cane, kolak, onde-onde, iya kan? Godok. Banyak. Kaum muslimin, ketika dia kosong, ibu-ibu dan bapak-bapak, istilahnya sel-sel kita yang muda tadi, dia ndak makan karena ndak dapat asupan makanan dari mulut. Maka yang dimakannya adalah sel-sel yang rusak tadi. Sehingga orang berpuasa itu sehat. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, makanya ketika itu kita sangat letih, sadang sel-sel nan baru tu mamakan nan lah lamo, nan tak baguno lai. Jadi, orang yang tidak berpuasa, bapak-bapak, itu rentan penyakit. Karena apa? Lambuang tu panuah taruih. Ambo, kaum muslimin, kalau ambo tanyoan ka anak ambo, lai bakurang badan ayah? Indak. Tapi ambo timbang kurang. Iya kan? Dari 88 turun 84. Kurang. Karena kita menahan lapar dan juga kita kurang tidur. Karena apa? Kaum muslimin, karena kita melakukan qiyamul lail. Kita melakukan pembacaan-pembacaan ayat suci Al-Quran. menghafal-hafal kembali kalau ada hafalan yang terlupa. Ya kan? Jadi wajar saja kaum muslimin, kalau bulan puaso ko, kalau awak lamo duduak, ha. Iya kan? Ha. Tu nan kaduo, urang Minang ko memang santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak, sambia bakayuah, biduak alia, sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Jadi duo dapek, kaji tadanga, kantuak lah dapek. Alhamdulillah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi tujuan segala ibadah itu, Allah menghendaki kita, walaupun itu ndak akan menambah kebesarannya, keagungannya, ketaatan kita semua ini, ndak akan menambah kebesaran Allah, Dia tetap besar. Dia tetap maha tinggi, maha besar, maha berkuasa. Walaupun kita tidak mau beramal, kita jadi orang yang engkar semuanya, juga tidak akan mengurangi kebesaran Allah. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Itu ndak akan pernah berkurang. Jadi, amal-amal yang disuruh Allah itu untuk menguntungkan kita. Kita sendiri yang akan beruntung. Kemudian, bapak-bapak, kalau kita beramal itu, kita fokus kepada Allah, maka hati kita ndak melenceng kepada yang lain. Setan tidak ada peluangnya untuk masuk. Walaupun setan itu diberi kebebasan oleh Allah untuk mengganggu kita. Tapi kalau kita fokus dengan Allah, setan tidak akan mampu. Dia akan mundur. Mudah-mudahan bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, jamaah Masjid Raya Al-Ittihad, dengan berpuasa Ramadan, dengan salat tarwih, dengan membaca Al-Quran berulang-ulang, dan kemudian nanti 10 hari yang terakhir beriktikaf. Dan pada saat itu diturunkan oleh Allah malam Qadar. Jadi, biasonyo kadang-kadang, Pak, kalau puaso ka abih ko, urang tambah susuik. Nah, bagi kita yang telah punya usia lanjut ini, apa kegiatan di rumah lagi? Pulang sabanta, kok lalok sabanta, jam 2 babaliak ka musajik. Iktikaf. Gak sakali se dek awak salamo iduik, Pak, dapek malam Qadar tu, itu ndak tangguang-tangguang. Sia umua awak kiro-kiro 86 tahun, salamo 86 tahun tu babuek amal baiak se. Ndak ada, Pak. Balih awak umua 15. Kalau ambo kini 70, kurang 15, 55 tahun. Nah, 55 tahun tu alah taat sajo? Indak. Beda dengan Nabi. Tapi kalau kita mendapatkan malam Qadar, amal yang kita kerjakan saat dia turun itu, maka sama dengan 86 tahun beramal. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Jadi, malaikat, roh-roh itu turun membawakan berkah dari Allah. Nilai ibadah ketika itu lebih baik dari 1000 bulan. 1000 bulan tu, kaum muslimin, dietong-etongnyo dek urang matematik tu 86 tahun. Namun, kita sangat berharap di penghujung Ramadan nanti, kita bapak-bapak berubah menjadi lebih baik dan meningkat amal kita dari biasa. Apak-apak, ibu-ibu, salamo puaso ko ado mancaliak ula batuka sisiak, batuka kulik? Ado. Ha. Para jamaah, ula kalau dapek mamangsa nan ka dimakannyo. Jadi, kalau kito ka rimbo, bapak-bapak, kama sajo, ula sagadang tangan awak ko, itulah bisanyo mamakan awak. Baa ula tu sipaiknyo, lidahnyo bacabang. Kemudian kalau manangkok mangsa, lansuang nyo lilik. Nyo lilik tu nyo bunuah dulu, nyo lilik, ndak bisa bernapas. Sudah tu nyo ansua-ansua malulua awak. Ikonyo balapih-lapih rakuangannyo. Lah masuak ka dalam beko, inyo puaso 3 bulan, lalok sajo. Ka rumah bini baru ndak pulang, ka rumah bini lamo ndak pulang. Nyo haniang sajo bapuaso salamo 3 bulan. Ah, sudah tu batuka lo kuliknyo. Lah kulik barunyo. Kemudian baiko inyo lah manjala sarupo biaso baliak, lai barubah parangai ula tu? Indak. Tatap manggaluang, nan biso tatap biso. Walaupun lah bapuaso, kulik lah batuka, tapi parangai indak. Ah, jan sarupo ula tu pulo awak. Berubahlah kita kepada yang lebih baik. Sehingga ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kita akan dikumpulkan oleh Allah beserta orang baik-baik. Di mana? Alhamdulillah, kita mohon kepada Allah, kita puji beliau. Semoga kita semua dikumpulkan di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.